Cherai rok room o, ei room o hapdi. Chwng tini chini 4 tarik July, chini o hani paithak bubagra Pradyot Kishore Debbarmani achaima sal. O achaima salno rwgwi chwng chini kha bai chwng joto chini bukhuksong, Tipra Motha TWF ni bukhuksong chwng kok chaplaiwi chwng Khowai Hangkorni Ampora Onath Ashram bo phailaijak. Oro chini jara buma bupha kwrwi oro ashram bo tongwi lekha pori tongnai chini cherairokno kisa borokni je chini chuktwi khlaiwi khata kolom, chamung, mask baknani hinwi phailaijak. Aboni bagwi chwng chini o panda bakmani paikha. Chwng obo hai kheno thinango, khali rogo bo haino chwng kwbangma program bwtangna halainai. Chwng uansuklai tonglaio, chwng aboni bagwi prostut wnglai tongo. Taklai bakma hai kheno khali o chwng teibo baknai. Taklai bo haino sudu chwng ya, sudu chwng Khowai o simi bakya, chini Jompuijola, Kanchanpur, Simna, obo hai rok kwbangma jaga o Swachh Bharat Abhijan bo khlai laio, o sapai khlai laio hospital rogo, baksa baksa ba chamung rok baklaio hospital o, mask, sanitizer, obo hai rok kormosuchi khlai tongo. Chwng bo haino aboni ongo hisabe no chwng chini bubagrano belai khe hamjakmani bagwi, tai chwng chini Kaitorni thani bo surio, bubagrani ayu kolok wngwi bo chini o Tripura hasteni bagwi teibo samung kaham khe khai thangthun. Chini o haste, chini ha kwmai thangmani, chini ha-o bui habwi chwng kisicha wngwi bui kwbang tongmani rokno a yakni yoknani bagwi chwng tini bubagrani logi-o chwng bukhuksong bahaino phan baksa khe bachalaijak. O phan baksa tinini salni simi chwng swmai tanglaiwi chwng Kaitorni thani suriwi chwng bubagrani logi-o thwiyasakno chwng bubagrani yakno teibo kwrak khainani bagwi bini bono teibo chwng phan kwrak khasrang rinani bagwi chwng tini o hasteni bwrwirok bachajak. Aboni bagwi ang jotono no koina muchungo media ni bisingtwi tabuk bo jara chini Tripura hasteo Kokborok sanai, rignai borok kannai, muya chanai, chwng Tiprasa hinjagwi tongnai. Chwng oro kunu Debbarma, Riyang, Jamatia, Kaipeng hinya. Chwng 19 ta dopha tongo. O 19 ta dophani joto takhuk chwngno, bukhuk chwngno ang koina muchungo phaidi. Chini bubagra bai chwng joto thansa khlaiwi, thansa hwnkhe kok baksa, samung bo kaisa, obo hai khe chwng khlai laiya hwnwi kok kwcharwi chini samung tini oroni je panda, chwng je mask rok bakmani, chini khata kolom cherai rokno bakmani panda, chwng orono kholobwi rikha, jotono hambai. Oro khorokbwswk cherai rokno rijakha? Chwng oro to total cherai rok 40 jona tongo, hai phano tini oro 12 jona se tongo, borok baksa thangbaijak, bongni kami rogo kwbangma bongni jaiti gusti rok aro thangjak, jehetu ta corona ni jora ba school chuti wng tongmani jora. Hai phano chwng je 40 jonani bagwi je tubumani chini khata kolom rok chwng abo kwlangwi thanai. Thinango borok chuti pai phaikha hwnkhe oro ashram phaikhe borok no rinani wngthun, chwng oro jara in charge tongnai borokni yago chwng yapharwi kwlangnai. Hambai. Happy birthday Bubagra. Bubagrani ayuk lokthun. Bubagrani tini achaimani salo chwng Khowai Amprao Onath Ashram bo Bubagrani je dagima haino, sama haino, dagimaya. Bubagra samani tongo, bini birthday o kebo mithai twi ta phaidi, kebo cake twi ta phaidi, omo hai khoros ta khaidi. Jodi khoros khlaina muchungkha hwnkha hwnkhe kwrwi bigra rokno, borokno ridi hin samani no chwng belai khe chajakha ebong hamjakha. Tini chwng obono uansuk laikha, Bubagra chwngno kaisa committee khamani, je observer group, chwng district committee, block committee khana hinwi nai chwngno committee khajak. O committee rokno tini uansuk laiwi kisa misa khang laiwi nai chwng omo hai khe phailaikha Khowai Onath Ashram, o jaga hwnkha Ampra, Ampra o Onath Ashram o tongo 40 theke 42 jon chwrairok. O chwrairok tini attend tongo 12 jon, tai tai rok hwnkha hwnkhe borok nogo thangjak. Chwng borokni bagwi twi phaikha corona ni jora hinwi mask tukha, tai mask rok, tai khata, kolom, tai misti rok, tai fruity rok, chwng je mantwi khe chwng borokno twi oro rwphaikha. Borokno nugwi belai no khairokha, tei borokno omo haino chwng borokno ma sakha je norok kaham khe poridi, asa khaio borok kaham khe porinai chwrairok. Bong bisingo doctor, engineer, bong bisingo neta, bong bisingo montri wng manai. Omo hai khe borok bongni thinango, bongni omo hai khe borok kuchuk kotor kolok wngthun, chwngbo borokni umor tei bongni borokno chwngbo archibad khlaio. Tei o bubagrani je achaima salno rwksawino ang bubagrani je bini je muchungmani no ang sanani muchungo, je bubagra muchungjago je chini para amchaio chini borok rok tabuk je drugs chawi nai tongbaimani, je drugs chawi thwi tongbaimani, chwng nugo o chini Khowai yono drugs chai thwi tongmarok, o drugs chai thwi tongmarokno, obono chwng bwrwi rok tabuk bubagra ni je thansa ni mari o chwng yapri barok laijak. O drugs chamani hoite chwng bahai khe mukto khlai manai, chwng abono bo chwng yapri barok lai tonglaio. Tei ang obono koboknai drugs belai hamya. Chwng saimano drugs chanai rok bo bini umor soksukya, bo thwi ma thanai. O drugs emon je drugs, o drugs no yakar baidi, o drugs no ta cha baidi. Ke buma bupha bo ani bwsa drugs chathun obo naiya, ke buma bupha naiya ani bwsa hamya wngthun. O bwsarok bo chinta ma khainai, buma buphano ma uansuknai je o bwsani bagwino, bwsano twino buma bupha bo mwkhang chwngo, ar bwsani bagwino buma bupha bo mwkhang sokjago, omo hai chwng saimano. Jahate norok bwsani bagwi nai buma bupha rok mwkhang chwngthung, omo se chwng naio. Phaidi chwng obono ma uansuk lainai. Omo hai khe je jagao drugs chakha hwnkhe no injection tablet chalaio, injection rilaio. Omo hai khe buma buphani je sompoti, sompoti no ma sasinai. Buma buphani rangchak richak, nokni gas rok, cylinder rok, nokni mal mata rok, nokni rangchak richak rok, omo hai khe porjonto kwmai thangbaio o drugs no chawi nai. Phaidi o drugs no yakardi, o drugs no, obo bubagrani je achaima sal, achaima sal, salo omo hai khe norok sichawi phaidi. Maharaj bo naio je drugs no, drugs hoite mukto manthun, chini borok rok omo hai khe khoti tangthun, ta thwithun, omo hai khe buma bupha bo, buma bupha rokni je bwkhao je tamo tekto wng tongbai, tekto wng tongmani aborokni hoite upai wngthun, obo jotono naio. Phaidi drugs hoite chwng mukto manani bagwi, o bubagrani achaima salni hoite yakarnani bagwi twrwk twrwk khai yakardi hinwi nai kobokmung narugo. Bubagra, happy birthday, nini achaima sal kaham wngthun, nini umor logwi tongthun, nini je naimung, nini je tabuk Tiprasani bagwi nai thansani mari twi phaimani o belai khe kaham chini Tiprasa rokni bagwi, chini jat dophani bagwi, chini jat dopha nini no twi no chwng mukto manthun. Tamoni hinmale 184 jon raja rajotoni chwngbo bongsodor, nwng tini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarma, bo hwnkha hwnkhe 186 number chwng raja. Bui moji raja hintu moji raja hiya. Chini le raja. Raja, chini raja hinwi no chwng mani o. Chwng rajani asono achukya phano, singhasono achukya phano chwng thung. Chini Maharaja Pradyut Kishore Debbarma le chini bwkhani asono achukjak, chini bwkhani raj singhasono achukjak. Chwng nono mani o, nwngno chini Maharaja, nwngno chini raja, nini o achaima salo chwng obono chwng Ishwarni thani duaio, nwng nini umor logwi tongthun, nini thinango je yapri barokmani, nini muchungmani, obo success wngthun. Please subscribe Borok Post for latest news and updates.